Puilano khulumo jotono. Chwng tini hinkhe Radha kothoma bwsa no chwng porilaiano. Phaidi hinkhe main topic ni bwkhak. Radha kothoma bwsa swinai wngkha Thakur Radha Mohan Debbarma. Radhani bupha paharni chamri lamjagwi kaijai bwkrani nogo tongkha. Bo Riyang rokni bosorni tatam romwi rajani sorkar rwkha. Ulo rang nanani thangphuru hamyao kwlaiwi phaikha. Sakango Radhani bwta kaisa wngkha. Ulo Radha achaiwi bisa pongya sini bupha o hamya bai thwikha. Bupha thwiwi buma randijwkma sajla kwnwino twiwi kha kwchangwi tongmani jorao bwta achomsa ok lamgwi thwikha. Khwlai buma kha khammani bai kobor chamani twi wngkha. O jorao Radhani buphani sakni rang tongmani, oborok sikokrok khogwi twlangkha. Oboni bisiknwi ulo Radhani buma hamyao kwlaiwi thwikha, khwlai Radha jat sangdari wngkha. Aphuru Radhani umor bisicho swk wngano. Bo kwbang kha siyakho. Bini sandairok tong phano le pahar tongmani bagwi bono yachagwi manliya. Bumama rang rwui bumani samungrok tangrwkha. Bekereng Gongago horkha. Radhani bumama belai borok kwchang, tongmung kaham, maya gwnang tai swinani kwrwng. Buma kwrwini bwsa hwnwi Radhano bumama belai khatungo, samo narwgo, loge charwo, loge muthugo, samung kaham, kok kaham phwrwngo tai swinani porinani bagwi buini thani rwkha. Radha cherai phangsini tongmung kaham, kwsrang tai swinani porinani phaising bwkha kwbang. Bo buini twi beraiwi sal harya, oboni phaising bini bwkhano kwrwi. Bo saichung kwrwngsa achugwi poriwi mamang tongo. Bo twma samung tangthani, twma porithani, twma swithani, jotono buini slai kaham khlainani mamang bwkha. Bo joto phuruno buini slai kwplai wngwi tongo, kisa phano kechen wngya. Raja Radhano khatungwi puila bo achukmani nogo ulo bwsarok bai porinani rwkha. Bisi brum brum bono bui rang ri rwo tai busuk porikha obono naio. Raja Radhano kobita swinani phwrwngkha, bo bai Rajmala swirwkha tai ulo bono bicharni samung khlainani rwkha. Radha belai bwkha kotor, jit gwnang, je samung phano wngthung siya hwnwi saya, tangwi mangwlak hwnwi onsloya. Samung katal kwrak phano wngthung, bo baithang bwkha bisingo amjogwi jar jar khlaiwi naiwi baithangno tango. Buini thani swngnani, buini kok nanani selengo. I tongmung bai Radha joto samungno tangrak kha. O waisa phano bini samung hamya, bo samung tangwi manya himjakya kho. Luku bai kahamno himjak kha. Radha rajani samung tangphuru buini rangno khabaiya, bui rang rwnani tubui khlai bo obono nangya. Taibo tubunairokno bupra supra khlaiwi horo. Oboni bagwi raja bono belai puito thangwi rajbarini samung bini yago yapharkha. Radha buini manwino mannani muchung khlai chomsa tilangwi mankhamung. Ba o manwi twi kheno chawi khirok wngnani seleng. Buini manwi dengsa phano bini nogo manya. Radha kok tatal saya, je kok sao obotwino samung tango. Buini kaham se khlaio, hamya khlaiya. Radha belai samung tang kwrak, samung tangyasa swrapsa achugwi tongya. Bo yak baithang hataini samung tango. Thaipung thaichukrokni buphang kaio, mui kwthwngni bagicha khlaio, tai phunugwi samung tangrwo. Radha belai buj gwnang tai baithangni nukhung kaham khlainani phaising mamang naio. Rang ereng swbaiya, rang bara ongkhalai thumbai lakai rwo, bang rwo. Bo ahai khlai nukhung charwkha, hatairok paikha, kaham khlaiwi chawi kanwi tongkha. Jotono hambai video no paiyasak naimani bagwi. Tei norok bo kothoma bwsa eba koklop kothomayungno voice record video nang comment khlai sana bagwi ta pokdi. Jotono tei waisa hambai.